Michelet. Michelet qui peignait la mer et les tumultueuses moires, dont s'éblouit le flot amer, nous revient, jeune, en ses mémoires. Oh, jadis, tordu par le vent, dans l'incantation magique, plongé, palpitant et vivant, dans l'histoire au gouffre tragique, il a vécu, il a souffré, tout pâle de ce qu'il enseigne, ayant dans son vaillant esprit les douleurs du peuple qui saigne. Guerroyant avec Jeanne d'Arc et faisant fuir l'angle superbe, mais lorsque Louis dans son parc triomphait, se nourrissant d'herbe. Avec ses mots heurtés, flottants, éloquents d'étranges suites, je le vois, pâle et maigre, au temps de ses leçons sur les jésuites. Sa parole en flots lumineux roulait, assujettie au nombre. Ses beaux yeux vertigineux avaient l'air de deux grands trous d'ombre. Plus tard, revenu des enfers que la sombre histoire devine, et des doux paradis offerts par la nature âpre et divine, ayant vu le charmant réseau que la mer tremblante reflète, et les feuillages pleins d'oiseaux, et la montagne violette, quand un pas cruel et pressé vient derrière lui l'âge austère, indulgent, pensif, engraissé, ne voulant pas encore se taire, ni cesser d'être un voyageur, bras offerts à la vie ardente. Il eut alors un air songeur de vieille femme, comme Dante,